Mawai dang ha. Oi, nang hala exam paper along nangpi pusi question si tokduk le, answer tokduk le. Pi pulo nang question tokduk ke, answer tokduk ke. Ante question paper nangpilok le. Ne question si tok ada lo. Oho, nang la exam ahut nang la answer tokdun nangji pu nang chinine? Chinine chinine. Nang than pu na. Ne nangthan nangji ma nangthan? Exam along answer tokdun nangji pu ako ne nangthan nanglang nangthan. He? Nang exam pilongle pilang ma? Pa-an ne kejing le school bon le. Chetene lap lo. Lake chetene nangne mati nang lake answer tokdun nangji pu ke. Nang answer tokdunde te nang pass ji pu he. Non ne nang nangpapass ini ma nang answer tokdunde pen ke. Question si la tokduk. Lason nang kosonsi kepass po? Nangpapass lo. Nangpass un sopo, nang ekta ne ke answer tokte. Khali question si tokduk. Hei, ti nangpapass lo. Penap nang he nangpo signature chevan non nelo. Chinilo bo? Signature chevan non nangpo signature nelo. Nangpapass sopo ne nang ha. Penap nang he. School along nang nangpo signature chevan tu. Lama dah? O sir. Hei. Nang atumi pu signature van non pu. Ila nepo signature. Laso bo van alo. Signature van lo? Oh. Kalau mana? Pilo kan de? Signature lo. Lake gutkha bo. Oho, ne laso signature le nang nangpavan toi kali o. Oh, lake kecho signature. Neke hala nangpo pu kolom pen ketok he pu signature he. Suhi he. Nangpo pu amen he. Suhi he. Hala si nangpavan toi mati. Ne la kecho signature le nang nangpavan toi kali ho. Ayo, so tum ta di. Nang la signature pu kosonsi chinidundelo nang la. Kechonghu pensi kevan lo. Osh, nangpo signature van non pu ne laso nangpo kechocho signature le nangpavan toi kali ho. Ho. Nang nane hala nangpo hala pu amen ketok he signature he suhi he. Hala si nangpavan toi mati, ne laso signature le nangpavan toi kali. Pi pulo nang van nangpon de la. Atumi pen nangpu pen de le. Nangpu nanglang ma ko. Mana vantang de le, vantang de le, vantang de le. Ako ke vantang tang ke nang hini kethom van ning mati. Isi nang ot lok. Nang hini kethom van asonte, ne thusen hala. Dolang ma he. Penang ako hini ba van lo. Oh. Dei. Non dam udah. Non chinilo bo, pi signature along pavan ta. Oh. Akhor pen ketok apot. Ako la dolang pute ekta van lo. Nang hini kethom ba van lo. Dei. Tama dah nang ke dah. Ajan do. Labang ke isi cholong lok ko.